Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Jarlif lafkhoer anr-eu saqdeuq garkawv aqduimaf arcuiv cuiv dzawgeuf kar-eu. Maqtaq yawhuiq 5 yawzaq 13 lafkhoer aqjox boftaq nga laer ngeur nar, nawmaf mirtsaq-euq saqdeuq mae laer aertaq-euq mae. Saqdeuq-aq aryaer huiqdui dui mae arlawr, dui-euq daefzir lafkhoer saqdeuq maqdawv nar tiqjeq maqkuir-a. Aqgeu jeq jar khawf saqdeuq maqdawv nar aqduimaf-anr dzaq maqkuir nya arlawr. Aqduimaf gharduq saqdeuq-aq aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Teu-eu baqdanae Sanqpaq Yeqsur khawf aqdui-anr nawmaf mirtsaq saqdeuq mae laer aertaq-euq jeq nga arlawr. Aqdui gharduq gardanr coeq-eu lof-aer Jarlif yawoer lafkhoer aqduimaf dzawgeuf haw ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq khawf aryaer huiqdui dui gar taef-aer saqdeuq zanqlaf gar yamawr nga arlawr. Aqduimaf Jarlif-anr hawler kar-eu. Uqduq tanq sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 13-anr gui haw ngae, nawmaf khar lawr khar shaer-eu yawqjeq navluf-anr saqdeuq yadawv mae laer aertaq-euq gar yamawr nga arlawr. Jarlif heudeuq lafkhoer haw ngae, lafov pawpav aqjox par boftaq nga laer ngeur nar, saqdeuq-aq Miqyaer hawr-eu tsawrhaq-euq yawkaq-anr jav-eu dawqma sarjax-euq danzar mae laer aertaq nga arlawr. Sharnoeq paq-aer ghae duidui nga. Saqdeuq-aq Miqyaer hawr-eu tsawrhaq yawkaq-anr dawqma sarjax-euq danzar mae laer aertaq. Aryaer huiqdui dui nga arlawr. Saqdeuq garkawv aqduimaf dzawgeuf haw ngae, Lormav-euq zir lafkhoer Lormav dawqdaq heulof-aer tiq mq daqtaq gar yamawr nga arlawr. Jov aertaq nga laer ngeur nar, saqdeuq hawr-eu nanrma-euq yawshaef lof-aer gardanr coeq-eu tiqjeq maqjav laer khoerlof-aer aertaq nga arlawr. Khoerlof durni Lormav tsawrhaq deuq luvshuir geuf-eu deuq-anr maqaer, mirkhanq gar mr-eu deuq-anr maqaer, saqdeuq safnaeq-eu mae laer yasiq-eu mae arlawr. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, saqdeuq anq ngaejawr-aq pyur za-euq mae. Saqdeuq-aq yawpoeq mae arlawr. Heugar aqduimaf par haw ngae, Jarlif yawoer lafkhoer-euq zir-anr aqduimaf haw ngae, saqdeuq hawr-eu shuir arpoeq tiqkawv nav-aer khav mae jeq arlawr, tiqkawv nav-aer poeq mae jeq. Shuir tiq baf dar khoermyav ni nar khawf, saqdeuq khoermyav ni laer khoerlof poeq mae jeq arlawr. Arhu teungae-euq zir-anr, arhu-euq zir lafkhoer zaqkhav zeur-eu zaqkhav anq-eu laer baw mae arlawr. Zaqkhav zeur-eu zaqkhav anq-eu khawf, saqdeuq safnaeq-eu mae laer arhu Lormav tsawrhaq-euq zirgaq-anr hawler ngae, khoerlof-aer yamawr-eu mae. Jarlif lafkhoer aqduimaf dzawgeuf kar-eu. Yeqzaqkeqlav yawhuiq 43 yawzaq 24-anr haw ngae, pirma deuq jeqzaq-anr saqdeuq laef-awr nae Miqyaer-anr ya lawrnaeq mae laer boftaq-euq mae. Jeqzaq deuq yur-awr nae Miqyaer-anr khar lawrnaeq ngae, saqdeuq ya byav saef-eu mae, saqdeuq ya laef-eu mae, saqdeuq ya sawf-eu mae arlawr. Jarlif lafkhoer gar haw ngae, khoerlof mawrlar-eu mae. Yeqzaqkeqlav yawhuiq 16 yawzaq 4-anr par gui haw ngae, zaq daefle nar, cavtanq pyaev-awr ircuf bif juif-eu mae arlawr. Zaq daefle nar lawr, zaq tiq ghaq daefle nar-aq cavtanq pyaev-awr nae ircuf bif juif-eu mae. Ircuf juif ghaq nar saqdeuq ya sawf-eu mae. Saqdeuq sawf ghaq-anr nae hawr-eu taef-aer builoq ya loq-eu mae laer heulof aertaq-euq mae arlawr. Yeqzaqkeqlav yawhuiq 16 yawzaq 4 bae heulof boftaq-euq mae. Teumirnae saqdeuq-aq aryaer yawhuiq nga laer heugar mawrlar-euq mae arlawr. Aqdui daefzir lafkhoer aqduimaf Yawrbav-euq sanqbof-anr par hawler ma arlawr. Yawrbav yawhuiq 6 yawzaq 6-anr haw ngae, saqdeuq maqkuir-eu jar aqsurghaq jaqnanr-eu jawrnmr laer heulof aertaq nga Yawrbav arlawr. Saqdeuq maqkuir-eu jar tiq ghaq maqjaq nanr-a jeq Yawrbav aer-eu, aqyawf-anr khawf maqjaq nanr nya jeq. Aqyawf heulof-aer par aertaq mae. Zaquq pyur-anr jarkuir laer maqsawr nya laer heulof-aer aertaq-euq mae arlawr. Teumirnae Yawrbav khawfni saqdeuq maqdawv-euq jar-aq maqjaq nanr nya laer boftaq gar yamawr nga arlawr. Teumirnae aryaer huiqdui dui nga saqdeuq arlawr. Hawr-eu nyiq lafzaqbaq yawhuiq 13 yawzaq 5-anr gui haw ngae, aqdui aqkaq sanqbof-anr lawnmr-aq saqdeuq laer maqanr nga arlawr. Aerkhawf ma-eu Jarlif-anr haw ngaejawr-aq, aqjox yamawr nga laer ngeur nar, Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, saqdeuq naeq-aer taf-eu maqpov maqpar lar-eu dawqma sarjax-anr ghoe-awr, Irsaqleqlav mirkhanq dawqtawvluf Daqbir hawr-eu zaqdeuq uvdeuq oeqpaq oeqma deuq-anr bif ma laer aercaev taq gar yamawr nga arlawr. Teumirnae saqdeuq-aq aryaer yawhuiq nga. Saqdeuq-aq Miqyaer-euq dawqma sarjax naeq-aer Tiqkawv laf-eu huiq-awr, Miqyaer-euq dawqma sarjax naeq-aer tiqkawv laf-eu poeq mae. Sardeuv-aq, Miqyaer hawr-eu tsawrhaq yawkaq-anr dawqma sarjax-euq danzar mae laer, uqshoe uqduq tanq-anr sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 13-anr aqduimaf mawr dzeur ma. Arlawq, aqyuif nyir deuq-or, sardeuv-aq arnavni arzir huiq-eu, sardeuv-aq arnavni poeq-eu garkawv aqduimaf yasiq nya ghaq-euq ma. Arlawq, sardeuv-aq heujeq-aer bae dawv nar ngar maqbi kuir ler, khoerjeq-anr dawv nar ngar maqbi kuir ler laer maqpyaer-a. Arlawq, sardeuv-aq khoerlof durni, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu aqduimaf yawqghaq navluf, aqgar irkeuv khawf, aqgar jawrluf khawf, aqjeq mrluf-eu lawhawr khawf, sardeuv lof-aer durni, aqcawq gharduq gardanr coeq-eu lafkhoer yawdaef daef gar Aqda Miqyaer geufmawf-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq, nawmaf mirtsaq-euq sardeuv mae laer aertaq-euq mae. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae gardanr coeq-eu, sardeuv lof-aer arpoeq baw-eu, sardeuv lof-aer gardanr coeq-eu, sardeuv lof-aer aqcawq-anr bi kuir ler-eu, Miqyaer-euq zaq tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf-ur laer, iqnan Jarlif ardeuv-eu ghoe nae heulof-eu ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Yawqha nav khoertav Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq keuvle luf-ur. Aqmeq.